Maka, فما بال قوم يفعلون كذا. Mtrume hakauza hamba ndrongoo wandru fulani wafanya. ما بال قوم, kaumu ifanya. Subhanallah, ما بال قوم يفعلون كذا. Mtrume hakahamba ze ndrongoo zakaudjiri. Yapvo harimwa numéro 3 inu, c'est pas facile. Je, les pauvres, wanashe waili wao, yapvo ye maesha hawo déjà ngayo harimwa danger. Watoto waili wanawashe, wasa warengwa ni mbaba hawo yalala nawo. Déjà ze akili zawo zanisomenyeha, wao harimwa hali ndziro, yapvo déjà watoto wawo, ye maesha hawo yasa ngayo foutu. Hata wadjoka ushinda wadiwaze. C'est grave. Hata wadjoka ulolo mndru ngwalalo na mwana mme mdrume, udjo dordeshela mbaba. Ewa, idjo baki harimwa cerveau. Wakati wadjo ulolo, pvwandzo alale ne mdrume, atsona hana mbaba, udjo dweshela mbaba. Udjo dweshela mbaba, uwo yaka ulala naye. Fundi ili ndjo harimwa numéro 4. Eka Komori riwaswili daraja, mbaba harenge wana wahahe wararu, au kamilo kando wararu, harenge wararu, trois. Sho waili ndo walo grave. Mbaba yarenga wana wararu. Bofu wararu. Quel monde? On vit dans quel monde? Urenge wa handani ulale naye, yaani, ngono ama iyo plaisir. Urenge wa pvili ulale naye, c'est normal. Urudi urenge wa raru wani, ngenda uhama iyo. سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Watukufu, tsisanga mroho oharimwa e numéro 3, ndjo undjia oharimwa e numéro 4. Sababu mina sept choses. Sa tsiroha ukana numéro 1 mdo note yapvo bo fundi ngasi pvanu. Tsika harimwa e numéro 1, uke zadjiri, zadjiriya e mwanamme mumdzauze leo, zila nde zadjiriya Kabila na Habila. Kabila yapasuwa she hitswa shahe mwananya, mtsambaza tsambaza she hitswa. Izo nde zadjiri ho mdjini leo. Mdzauze ye mdru mwayiho, haulwaya hama nde namna Habila yaulwaya, hauka hatsampulwa she hitswa, hanambulwa she hitswa, shinambulwa nambulwa, mdru kadjaka urambuwa sura ya wala mdru katsurambuwa we ndopvi, wakaudja wandru wado tunda ze nguo na izo, sha kwadjarambuwa ye mdru. Izo nda zila zahundra Kabila na Habila. Tsidjo harimwa e numéro 2, ya ukana omdji mtukufu wa Ndzauze wadjuha ili wende watsahe ye mdru uwo, ho gendarmerie yakaya wamrenge wadipviye, kwadjamparisa ho gendarmerie uka hasa hapvehwa Moroni, wasankada watriya mdro wamenye, ho usiu wakanuwo, tsimwambia nuka ze ndrongoo izo tsizamba ngamina 10 ans, harimwa e madjilisi yaka ho mdjini Itsinkudu ya washili yahe mwananyasi djo. Tsizambiye madhwamana usiku uwo mdru natsahe video yaishiye, tsambiye manotable wakayapvo, tsambiya ne madhwamana he madéputé wakayapvo ka, na mwende mwafanye sharia sha uhukumu o wandru wanu, namna idjo uka msomo, ili mziye wo krimu wo utowa ze roho zinu, eka kamdjazifanya, e maha idjawo, bahe midji ngaidjo udjuha, yambe ngandzo yandiso dipva, wandru kwana ushinda wastahamili, wandru ngwadjo wandiso djidipviya, wandru ngwadjo do djidipviya, wakati wawo entsi ngedjo enda yariki wandru wa ulani wontsi piya, tsizamba uka ngazidjo hudja, mdru natsahe video yaishiliye, alhamdulillahi rabbil alamina, ya uka tsizamba, tsa zinu ngamina mo, ngamzishiyo, ngamziono, ukana wala wandru rawambiya, wadjazishiya, wazinégligé, waziono mzaha, ukana mumlawa uwo Djibril ngurambie ndrini, wazinégligé, ukana riende neza hatru, ndarire ndirakentsi ritsahe sharia ritunge, ripange sharia sha urenge wandru wanu hukuma, edjo wa mdru zitsidjiri tsena, ayena mzilawe ni mwishiye, wala ema waindwa ya hisabala, wazinégligé tsa zinu ngarona ye midji, wandiso djuha ngwandzo wadipviye. Watukufu wa Islamu wa imani wa Jamalif. Ndjoni sami. Tsidja oharimwa e numéro 3. Tsimwambiya ne zahe mbaba. Yarenga o wana hahe. Yawarenda wandru washe. O wana yazaya. Fundi ngamdjo harimwa e numéro 4. Ngamdjo apvaso harimwa e numéro 4. Eka nganyi pvanu. Eka msa mdji concentré. Eka msa nganyi tayari bo watukufu, ngamdjo harimwa e numéro 4. Uka ze mbili za mwiso, Izo mdjo kandza nyambe solution, yabidi rifanye, ye Komori yombwa dua, raha ye djariki. Ne makalima niambayo yanu wandru watsi yarenge mzaha. Ye dua na yombwa, ye Komori yombwa dua. Raha ye djariki, raha ye djariki. Numéro 4 bo fundi, tsatsi wasula harimwa numéro 4. Numéro 4. Nyontsi pia, mlo pvanu mwishiya wo zinu nambao. Nyontsi pia mlo pvanu. Haina mndru pvanu ngudjuo, wandru wa, haina usiku wandru wa ulwa, kapvatsi acte mbi ya utowa roho yatsufanyiwa Komori. Iyo nde numéro 4. Kapvatsi acte mbi. Kapvatsi acte mbi ya duniani yatsufanyiwa Komori. Iyo nde numéro 4. Ngamwandzo mnitole ushahidi uwo, ngeni djo harimwa numéro 5 ne 6, ndjo kandza nitowe ze solution. Ngamwandzo randzi mnihakikishe randzi. Ngamuaminiye ukana kapvatsi acte mbi ya duniani yadjiri ya ze kaumu zapvira yatsudjiri Komori. Wanadamu watrilwa mndro, na mtrume haraza, humrupvisa inyama ha mndro. Mwandzo mdoni ikazo habari izo randzi. Iyo nde numéro 4. Mwandzo wanyu mnitole ushahidi uwo, ngeni djo mahali. Mzishuhudiya zidjiri Komori. Wanadamu watrilwa mndro. Mtrume aharaza. C'est interdit. Puhu. Puhu lo huloya. Sha mtrume hamba utsilipvise ha mndro. Mtrume nde hamba, لا يعذب بالنار إلا رب النار. أو كما قال، لا يعذب بالنار إلا رب النار. Mndru kadji uadhibu ha mndro, itsotsi Mwenyezi Mungu yaumba wo mndro. Wende mwinyi uadhibu mndru ha mndro, ha umbu jahannam, yadje adhibu wandru. Mwanadamu kutsina ruhusa ya uadhibu mba hindru, be sho yambilwa yiulwaye kutsina ruhusa ya hipvisa ha mndro. Ngono hata ngapvo wandru wandja mndroni. Ha nyantsu. Nyantsu zaka zindji harimwa shiunga. Basi wende wazitra mndro. Na waka udjuwa. Bo fundi eka hutriya mndro waka nyantsu zifu kudjadjuwa kapvatsi mushkila. Yangu alekezo shiunga. Sha wo wadjuwa. Uka ngapvo nyantsu zindji zilo pvala, wende watriya mndro, wauweze nyantsu zila wazitrie mndro, wandjiya mndroni, au ngwadjoka undjiya mndroni, hapvo wapvisa ze nyantsu zila. Izo nyantsu, fourmi, zatrilwa mndro. Na pvo nyantsu wodjo yiuwe, wandzo yihuwe, wisasa ngedja uyiuwa, kutsina dhambi. Nyantsu idja ukantsi pvanu eka ufanya yifu, kutsina dhambi. Sha eka witra mndro, wena dhambi. Yewa. Puhu, eka uliuwa kapvatsi mushkila. Sha eka ulitra mndro, wena dhambi. Yewa. Eka hutriya inyama mndro, wena dhambi. Hauka mtrume hamba, لا يعذب بالنار إلا رب النار. Kapvatsi mndru yanikwa ruhusa ya adhibu mba hindru ha mndro, itsotsi nde umba wo mndro. Ngamwandzo mnihakikishe pvanu mnitriniye ze commentaire yapvo, ne j'aime mnambiye, zidjiri Komori, wanadamu watrilwa mndro. Wanadamu watrilwa mndro. Mndru yalawa ho mdjini, eka ndjadiwaza hula Fumbuni, yatrilwa mndro. Motro djeni mumfumbuni amfikire, katsi diwaza, be mwanadamu mdjole sheleziza. Yatrilwa harimwa le gari lahe, yaholelewa ye essence, yatrilwa mndro, yahafa. Mwishiliya, mwanadamu, yatrilwa mndro, Komori. Ngamwishiliya uze habari izo, hawatsorengwa essence, haholelewa, hatrilwa mndro, hapvisiwa, hama mndro hoho nkuhu na brochette. Zidjiri Komori, wanadamu watrilwa mndro. Ewa. Ziwaswili Komori zidjiri, wanaziwana watiti, waviolewa, warudi tsena wadzihwa. Neze nguo zahawo. Ndazila wandru wa Maka wadofanya, mndru yezaliwa motro mwanamshe, mndru ngodwa mdzihina mo. Zidjiri Komori. Ngamari mwe numéro 4 ili mnelewe ndo, ndzo nimwambiye. Sababu hindri nina ndzo nimwambiye ni ye solution yabidi rifanye si wa Komori. Sababu hindri nina ndzo nimwambiye ni rifanye dua wa Komori. Ngamtrendo nimwambiye ne zitrendwa zadjiri ze kaumu zangamiziwa randzi. Basi pvaka fundi ngo, tu dis n'importe quoi. Ninga muhambiye ulawana ne dini. Neze hadithi, neze aya, neze kiswa zadjiri. Ze kaumu izo zangamiziwa. Ze kaumu izo zaerwa baya. Ninga muhambiye zo ili welewe ndo. Uka, eka karidjadja na tauba, rafanya dua yahe Komori haraka, ye Komori ngiyo na riziki yangamiye. Ufulani kedjangamiya, isa ngendo yangamiye, raha kedjangamiya, sha ngendo yangamiye, isa inyamiza ngendao. Suwa wandru wafanye dua, waivukishe, suwa wandru warentsi le djahazi lizame. Neka baya lidja kalina utsungu wafanya, no watsufanya. Ewa, kalina utsungu wa. Le baya lo tsorengo wandru pia, ro wafanya, ro watsufanya, wandru tswangamia pia. Kena udjwa rambia pvo nari warentsi tsamfera hatru, tsamfera hatru. Ngasi harimwa djahazi ndzima. Ngasi harimwa bato ndzima. Nusu ngo upvo dju, nusu ngo upvo ntsini. Eka ripasuwa ho ntsini mwe djahazi, ya watowa walo pvo dju wotsozama. Ngasi harimwa batima ndzima. Mimi ngami harimwa e batima ho ntsini tsamba, ngamenyo shamburo yahangu. Yapvo walo pvo dju ngwadjamba yo tsamfera hangu. Ayi, na pvo si ngasi pvo dju harimwa e deuxième étage, ngomenyo nyumba yaho premier étage, na pvo sontsi pia ngaridjo hufa, wa lazima rimziye. Eka ramba pvo funa rizilawe, baada pvo si tswangamia pia rife. Reyafanya, reyatsufanya. Ye batima eka nge wawo yeka ndo tsungwa shamburo. Wontsi pvwe pvuha pvo dju nga pvo dju. Hayizo. Zila za wana watiti. Wana watiti. Wakauzalwa. Rabishiya resoma shioni ukana, وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، فهو كظيم، يتوارى من القوم ما بشر به، أيدسه. Ngaresheleya wezi aya zo radosoma hata pvo raka shioni zi aya za Kurani zo ka. Hale we wa Makuraishi no wa Maka, eka mdru azaliwa mwana, mdru ado mrenga eka ye mwanamshe mdru ye tsimba, mdru akawona haya, ye tsimba pvo kafudju mdru mdzihanamu. Komori zidjiri, ngazidjiri. Dje, inga mweshelo wana ziwana waparisiwa, ye mdru yazaye mwana, kamtsosheleya. Yamtria harimwa e sashe kamili namo, yamsasanya, yamvurizo barini, kamtsosheleya hadisi pvo kwate mafoto yatrilwa apvo Komori, kamtsosheleya hadisi. Wanaziwana wazalwa, owawazaya wawarenga na owakana mo, watriya sashe wawasasanya, kamtsosheleya ze habari zo bo watukufu mlo pvanu, weshele mdru dwa ntrinezhe, mngaresheleya bo fundi. Mtsidi zila zafanyiwa ne Kuraishi makafiri wa Maka. Zifanyiwa Komori na mweshele ndro. Hata mafoto ya uri yatiya pvanu. Hata zindrongo izo zipviri pvanu. Ya wanaziwana waparisiwa harimwa sashe. Wakana mo wasasanyiwa wakahufa harimwa ze sashe. Iho Komori. Wanaziwana watiti mdru atsoza arenge mwana basi ngena mo mdru amtria harimwa sashe msasanya. Wamvurize. Wende wakaurondolwa ho barini ho mbwani. Na mweshele ndro wakaurondolwa. Zo nde zila zafanyiwa ne kaumu zila zangamiziwa. Ntsudiwaza eza faina, ntsuandza nizipvire hako ukanyo tsi pia ngamwesheleya weza he mna motro jeune mwanamshe. Yarengwa yaviolewa. Ewa, harengwa haviolewa. Ewa, haviolewa. Baada haviolewa, haredi hadzihwa neze nguo za. Izo ntsu za batse. Ntsuweshelezi zane zahe motro mwanamshe yaparuswa Ndzuwani. Yapvulwa she hitswa ne mabele yapvulwa yahantswa mbali mbali. Hama mdru yakauhuza kilo za nyama. Mzesheleya we izo tsena. Wala motro Ndzuwani yapvulwa she hitswa ye mabele yapasulwa yareda yatolwa tolwa. Mzesheleya. Ntsuandza nidje tsena, ngapvo waulwa yawadzihwa neze nguo tsena. Waulwa yawadzihwa neze nguo. Ntsuandza nidje iho tsena, ngapvo wauo wandru washe hawo. Mdru alala ne mdrumshe wola mdru ambilwa uka nde utulivu, nde tranquillité, nde amani ya mwanadamu, yawone baya pvondze hata djo dahoni ke tranquille, na mweshele uka ngapvo warenga zono nde watriyo wandru washe hawo, na grossesse wafa. Izo pia ngamzesheleya. Izo tsi ndrongo za 1930 mwatsuka mwazalwa. Ntsu mwambiyani ndrongo za 1920 mwatsuza, ngani mwambiyoni ndrongo zidjiriyo, mwaziwona, mwazishiya. Ngendjo udja na izo nandzo, nambiyani mweshelezi izo nike, inga nyi pvanu bo watukufu. Inga mwesheleya uzi habari izo nizambao zinu bo watukufu. Mwanamshe yatso tulwa shono nde basi, yaulwa ne mdru mmahe basi. Mzesheleya, kasiba. Inga mwesheleyao tsena. E mwanamshe jeune, wa twabiya ndjema na malezi yalawa mdjini Samba Mbodoni. Sami ngamdjo. Amandzo nimweshelezi ze nirandzi ze zitrendwa ne ze actes. Mnambiyo ka bo fundi ngaresheleyao. Ili ndjo mwambiyani eze hukuma hindrini iye Mngu hambadje, ye solution rifanye djeraha yentsi ye djarura. Ani mweshelezi zoni. Inga mwesheleya weye mwanamshe jeune, wa twabiya ndjema, na malezi mema, mwanamshe wa adabu na mastehi, yakauvaa buibui, hakauvaa hijab, na udjisitiri, yeka ndo laula wanaume, ye respectueuse, haka udji respecte. Motro yalawa ho mdjini, baada hupvira mdjini Samba Mbodori. Yaka usomo harumwa likoli ya informatique ho mdjini Bandamadji la Itsandraya. Ngamwesheleya we mna motro jeune uwo. Mimi ngamwesheleyo ndro mna motro jeune uwo. Haka motro wa dini. Motro wa mastehi. Haka uva ze nguo zahe djistiri ndrondrondro. Motro wa adabu na mastehi mna motro uwo. Kuna wona hime na wanaume. Ngamwishiliya uke motro wo haroha ho likoli Bandamadji le Tsandra. Hapvire mna ndziya nguho zahe ho mdjini haho Samba Mbodoni. Hadjiliwa ho ndziyani harengwa. Haviolewa. Ro usoni, ro dingoni, hafu. Mwishiliya. Efundi ngwangu, harengwa, haviolewa, ro usoni, ro dingoni, hafu. Ilahi. Yo, iyo ntsuhambiya ndrongo nambiwa ni mndru, ngamuhambiyo ndrongo mimi nizidjuwao, na zienshi nizidjuwao. Ntsuhambiya ndrongo kobofu besa izo, ntsuhambiya ndrongo za hada, muhambiyo ndrongo razienshi mimi, na zienshi rizidjuwao, zadjiri. Baanda yarengwa yaviolewa ho usoni, harudi wamviole ho dingoni. Na motro. Madokteri wandru waparwa wende, wende wahundru ze zindru zila. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Madokteri wende wahundru ze ndrongo zila, we mndru yatsu ho usoni, no dingoni, wende waparisa ze ndrongo zila. Wo motro jeune, wa mastehi, motro wa adabu, motro wa twabiya, motro yatsukana umani na mndru, motro yatsukana, no. Kadjakana umba umani ye na mndru. Fundi, narendeleye, nimnikeni ze exemple mbapvi ntiti, ndjo hudjo harimwa e numéro 5, nandzo ndjane solution, neze habari za Bebe Rifai. Watukufu wa Islam. Raha nidjendeleya. Uksimu. Indjo hudjo harimwa ezadjiri apvasa irifanye dje bo fundi ezadjiri ye solution ende. Tsamba mdjo harimwa numéro 5. Watukufu. Enga mdjuwao ukana e mwanamshe mo mdjini Madjeweni. Madjeweni ya Mbongo. Mna mwanamshe jeune Madjeweni ya Mbongo. Yaroha yakahenda Salimani ya Hamahame. Yazingarwa ni mwanamme ho ndziyani. Watsoroha yende mdjini. Yamviole, yamrenga, yamuwa, yahafa, yaridi yamvuriza harimwa madjaya. Hama mndru ula tso poubelle. Bo fundi. Mshezo nimwambiya one. Ye motro jeune mwanamshe wa Madjeweni ya Mbongo. Madjeweni ya Mbongo. Yaroha yakahenda ho mdjini Salimani ya Mahame. Kadjada mndru, kadjarada mndru naye. Yazingarwa ho ndziyani yaviolewa. Wo mwanamshe. Yavurizwa harimwa e madjaya. Bo fundi nde madjaya. Poubelle. Wandru wadjo hapvo tasi wandzo watre madjaya waparise mndru pvo yalazwa ho poubelle. Yaulwa yaviolewa yalazwa ho poubelle. Enga mdjuwa uke motro mwanamshe uwo. Ho dahoni hawo. Mimi fundi Djibril. Tsililiya ye shahula sha ho muhadhara wahangu wa ho mdjini Madjeweni. Ho dahoni. Mdjuwa ukana e motro mwanamshe uwo. Haka motro wa adabu na mastehi. Haka motro wa udunga ndrongo za dini na mawaidha na mihadhara e motro mwanamshe uwo. Ho dahoni haho ndiho naliliya mimi ye shahula. Ngena kaundjia harimwa muhadhara na kaufanya Madjeweni. Mdjoke motro uwo hani hali ye shahula hani kama djitsika hulwa neze djo bandani haho. Motro. Tsi hadisi nambiwa, hadisi naenshi. Ngamdjuwao ukana e mndrumme. Ni fiancé wahe mwanamshe uwo. Ye uka Farantsa. Wafungu ze ndrongo piya. Wakazo wakati yadje. Ili yadje yalole mwanamshe uwo wafanye mashuhuli. Ho dahoni. Wamfungiya ndola e motro uwo. Mdrume uka Farantsa. Mdrume uka Farantsa. Wakaza e date, wakaza ze ndrongoo pia, wa préparer. Mdrume yadje umbizwa ne motro wafanye mashuhuli. Omdjoka e mashuhuli yawo tsilalikiwa. Tsambilwa ka bo fwe kanga we hunu mdru djo mashuhuli niyo. Baye motro woye mdrume wahe uka Farantsa ngudjo dje umbizi wafanye mashuhuli. Na wo ngudjo tsihale pvanu bo fundi.